Untuak kini lagunyo ko, DJ. Ko Pak Ji dak saba lai ko. Anu tunjuak Pak Ji. Mano katuju kami jando kasadonyo ko. Lagu nan katuju di Pak Ji. Lamo, DJ. Iyo, selamat datang bersama kami yang masih berada di luar, masih berbagi santai. Kalau mohon maaf, kami masih bersantai, kurang kurang nampaknya. Ya, selamat datang. Sabanta, DJ. Iyo, selamat datang. Yakin kito manunggu, saba manantilah tibo urang pagurau nampaknyo malam kini ko, Bang Pak Haji Afdal jo rombongan, Dapake Dula, Daman Pandito. Iyo, rombongan dari Sumarak Talawi bakawan-kawan, selamat datang, kito lagi asa tibo, nan pokok ka biasi lau juo. Marapek samo di muko lah, lela duduak kito. Iyo, Bapak Doli, pakai baju merah malam kini. Satu dunsanak nan lain, dek silau mato mandang dari situ kurang jaleh tampaknyo, jadi mohon maaf, ndak tasabuik namo jo gala. Selamat datang sajolah untuak kasadonyo, pagurau lah baransua datang, lah baransua tibo. Lanjut, DJ. Oi, ruponyo babaju biru Pak Afdal, baa ka lambek ondeh tuan ka siko, bialah ko ni udah nak barentang, nan pokok raun kecek anak gendang, yo. Kita